Экии, шупту 108 дугаар каналды көрүп тур силер, студияда Чечек Бирлей. Удавас октябрь 25-те Улусчу чогаадылга төвүнге «Үш аккорд» азы «Бедии янзы-бүрүннерни чаңгыс үн кылдыр каттыштырган» деп бир эвес ордуу-биле очулдурар болза, мындыг «Үш аккорд» деп ыры-хөгжүм ансамбльдериниң мөөрейи болур. Бо хүн студияның аалчызы мөөрейниң автору Шолбан Владимирович Ондар. Экии, Шолбан Владимирович. Экии. Чалалганы хүлээп алганыңар дээш четтирдим. Ийе, силерге база четтирдим. Мээң сонуургап турарым дээрге, удавас бо хүннерде, келир неделяда силер мындыг мөөрейни эрттирер деп турар болгай силер але. Билирим-биле, чакпыл ырылар ады, мөөрейге чүгле чакпыл ырылар ырлаар бе, кандыг? Ийе, харын колдуунда-ла бо совет үеде болза сценаларга, колдуунда-ла концерттерге партия ырылары киржип турган. Мана чоннуң ынак ырыларын ынчаар үндүрбейн турганындан бо проектини шак ынчаар адап алган бис. Ооң мурнунда база шак ындыг «Чакпыл ырылар» деп проектини кылып турган бис. Бир Альберт Кирович, Игорь Тыртык-оолович, Аполлон Байгаров республиканы бир шагда-шагда 2000 чылдар эгезинде чораан-дыр бис. Улус дыка сонуургаан, авторлары чок-даа ырлар бар, авторлары деп чоруп турувуста, тыптып-даа кээр аан. Авторлар тыптып-даа кээр, Чадаанага чоруп турувуста, күжүрүнүң автору тыптып келди, Халбун-Кол Александр деп тыптып келген. База солун черде оон театрга эң сөөлгү финал концертти кылып турувуста, «Хырааланган талыгырда кыштагдар» деп турар, «Кыштагдап ааш» дээр шаанда болза. Ийе. Ол ырның автору тыптып келген, база бир акый чорду. База солун чорду. Шын авторлары болуп турар, ону ам канчаар бадыткаттынып турарыл? Боду кылашта үнүп келди. Сценага кылашта үнүп келгеш, мээң бижип каан ырым четтирдим дээштиң, четтиргенин илередип турар, ындыг болуп чорду. Ам чоорту дараазында мөөрейлерге азы ооң соонда ам артистер бо ырны ырлап тургаштың, ол авторун айтып турар бе, кандыгыл? Ийе, сөөлгү үеде айтып эгелей берген, ам Халбун-Кол Александрның ырызы дээштиң күжүрүнү бо ырлай бээр, оон ам Сашаның ырлары болза эңдерик ийин. Оон Саржа-оол Александрның болза «Кара аъттыг уруг» деп ырызын мен чоокта чаап өлүп каапкан мен аан. «Артта ажып келдим, аъдым астындырдым» деп турар бар. Ийе. Шаанда чараш ол ыры Александр Саржа-оолдуң ырызы болган, база солун чорду, база авторлар тыптып кээр чорду. Ынчангаш ам бо ырлар чоннуң ырлары, ынак ырлары болуп турар. Шаанда болза мындыг чүве, автобуста ажыктың ырлажып чоруур. Ийе. Хову-Беги аъдынче үнерде база машина кырынга олуруп алган болза, шупту ырлажып чоруур боор чүве аан. Бо шупту ындыг кежээлерде чединче аан уруглар кудумчу кезер-даа ырлажып чоруур боор чүве аан. Бодуңар-даа ырлап чордуңар че болза. Школага часпар үезинде кыдыынга туруп алгаш, линейкага туруп алгаш ырлаар, ол культура дыка солун турган аан болза. Ам ол культураны катап эгидер болза, ынчаар эки деп база бодаарым. Солун үелер, улус ындыг дыка найыралдыг, эптиг найыралдыг чоруп турган үелер болуп турар. Ынчангаш ам чоннуң ырлары апарган, бо чакпылды санаттып чораан ырлар партия үезинде болду. Ону ам катап көдүрүшкүлеп турар. Бо мөөрей чогум бир дугаар чыл болбайн турар болгай, каш чыл ишти болуп турар ийик. Бир дугаарында кажан, канчап мындыг мөөрейни деп ол эрттирер-дир деп мындыг бодал силерге кирип кээн ирги? Бир дугаарында бо бистиң аравыста чок Коңгар-оол Борисовичиниң чырык-адынга тураскаал кылыр дээштиң Чадаанага, ам болза база «Челээш» ансамблинге ажылдап чораан, база-ла ам бистиң аравыста чок Вадим Иргит-биле катай шак мындыг проектини кылган бис. Чадаанага кээривиске, ол ам 15, 16 чыл, чок, 2005, чок, ол үелер боор харын, ынчаар-ла, ам ол уттуп алган-дыр мен. Кылып эгелээн бис, оон ынчан дөрт-беш бөлүк келген аан. Беш бөлүк келген аан. Оон база ынчаар бодап орарымга, ам бир-ле чүвени кылыр болза эки дээш, ынчаар бодааштың, Улусчу чогаадылга төвүнге шак мындыг санал кииреримге деткээн. Ам чыл санында-ла Улусчу чогаадылга төвүнүң дузазы-биле эрттирип турар бис. Кожуун каш дугаар болур ол? 17 чылдан эгелээн турган, каш чыл болду? 7 чыл бе? 7 чыл болуп турар, ийе. Силерниң баштайгы дээрезинде бодап алганыңар-биле чыл санында черле киржип турар бөлүктерниң саны кандыг-дыр? Силерге сагыжыңарга чедип тур бе? Азы ам-даа хөй турган болза деп бодап тур силер бе? Азы ам-даа бичии эвээжедипкен болза, шынарын көдүрүпкен болза дээн чижектиг мындыг бодалдарыңар кандыг ирги? Оон саны 17 чылда эгелээривиске чеди бөлүк келген. Бүдүн республикадан чеди бөлүк келген. Ийи ырлар ырлаарга, дораан өлүп каар, конкурста дораан өлүп каар, ындыг болган. Оон соонда ам ийи дугаар чылында эгелээривиске уже көвүдей берген, кыска көвүдей барган аан. Мырай 20 ажа берген чоруп турган. 11 дыңнап тураскан бо санап-санап кээривиске, мырай 34 чеде берген турган. Ого. Бо вокально-инструментальный ансамбль 34 чеде берген. Оон бо ковид, бо хан бо СВО, СВО дээштиң хан чолугунда бичии эвээжей берген дейн. Чамдык оолдар оон аар чорупкан, военный операция чорупкан, чок болган оолдар бар чорду. Аразында ам-даа чоруп турар оолдар бар ында. Чыл санында чогум бөлүктерниң ойнаар качество дээнден орустап болур. Шынары чогум экижип турар дейн. Экижип турар и көвүдеп турар база. Саны. Ансамбльдерниң саны база көвүдеп турар. Кожууннарда бе? Кожууннарда көвүдеп турар, ийе. Ооң мурнунда көңгүс чок турган болза, көвүдеп турар. Совет үеде болза суур бүрүзүнге турган ол ансамбльдер. Ам кожууннарда чаңгыс, кожуун төвүнде чаңгыс бар болза бар, чок болза чок, мындыг чоруп турган. Ам чораап барган чорду. Көвүдей берген. Чакпыл ырлар дидиңер але, шагда совет үе-биле деңнеп эгелээн болганыңарда. Совет эвилелиниң үезинде ыры бүрүзүн үндүрерде, сценаже үндүрерде, совет дээрге чөвүлел, уран чогаадыкчы чөвүлел турган але. Ийе. Чогаадыкчы чөвүлел ырының сөстерин, шуптузун, аялгазын, тааржыр-дыр бе, таарышпас-тыр бе, чонче үндүрүп болур бе, болбас бе, темазы кандыг-дыр дээш, шуптузун чаза-ла өөренип көргештиң, үндүрер ырларын үндүрүп турган. Ынчангаш база бо дыка көвей талантылыг авторлар ынакшыл дугайында ырлар ынчангаш мынаар чакпыл болуп чыдып каан. Ийе, ынчанган ол чараш ырларны ханам ол ынчан комиссия шыңгыы турган, ханам партия үезинде болза албан-биле бир совет эвилелинде дугайында ырны ырлаар, ынакшыл дугайында ырлар ырлавас дээн хевирлиг, күскү-теректер, күжүрүм, ээ халак чалыынмазын дээн хевирлиг ырларны хоруп турган. База бир ам бо бир талазында база комиссия база шыырак, шын турган, бо үеге көөрде. Шын каарлап турган комиссия. Бо үеде кандыгыл? Бо үеде кандыгыл, көрүңер. Бистиң ам чажыт эвес, хүн бүрүде чаа-чаа ырлар үнүп турар, чамдык ырлар чүгле, чамдык ырларның чуртталгазы чаңгыс хүн деп болур шей. Ийе. Чүү деп бодап тур силер, силерниң бодалыңар кандыг? Ол ханам дыка шын эвес дийин але, шаандагы ол шыңгыы үелер эрте берген, мен болза дыка үе иштинде филармонияга үн эвилекчи ажылдап чораан мен аан. Профессионалдар ажылдап чораан мен. Комиссия албан турар, албан хүлээп аар турган. Оон шаанда бичии тургаш, келип бичии тургаш, 8-9 класстан бээр оон ВИА деп чоок ойнап эгелээн мен аан. База-ла ындыг турган, база ол шала сөзү ынакшылче кирген ындыг ырларны шоолуг сонуургап, хүлээп албас турган аан. Албан-биле комиссия эрте турган. Ам бо үеде ырларны дыңнаарымга, көңгүс дыңнавас-тыр мен бо ырларны. Чаңгыс хүннүң ырлары дийин але, силерниң ишти чугаалап турар шын, чаңгыс хүннүң ырлары. Бир болза сөстерин доо Орта Азиядан азы орус дылдан очулдуруп алгаштың, оон соонда аялгазын доо казах, алтай, узбек, түрк, шак мындыг бо чурттарның аялгалары-биле колдуунда кылып турар аан, эскерип турар. Ооргап ап турар бе? Ийе, ийе, ындыг болуп турар ийин. Ынчангаштың бо үеде болза комиссия турар болза эки аан. Ындыг, ийе, комиссия чөвүлелди кылыр болза эки-дир бе? Ийе, культура министерствозунга албан ону сценаже үндүрериниң мурнунда көөр ужурлуг аан. Сөстер суг болза, дыка таарышпас сөстер бар шиинде. дыңнап турарга. Күүседикчилерниң байдалы, ам ону сайгарып чугаалажы бергенивисте, күүседикчилер кандыг-дыр база? Бистиң амгы үеде болза кандыг-даа деңнелдиң күүседикчилери бар эле. Ийе. Силерниң бодалыңар кандыгыл? Күүседикчилер, ам бо аныяк күүседикчилер ханам колдуунда-ла мында бо улуг ДНТ-ниң улуг сценазын эжелеп алган чоруп турар аныяк күүседикчилер дээрге ам бот-доңгар артистер болуп турар. И ол кижилер болза сценическое движение, бо хамык чүвени өөренип албаан болуп турар. Ынчангаш ол сцен движение дээр аңгы өөренир баар. Ырыны канчаар бээрин, кижилерге канчаар подавать аптарын, кижилерниң сеткилинче кире бээрин кылыр, канчаар ырлаптаарын дээш. Бо аныяктар аразында чогум эки ырлап турар кижилер бар аан. Аразында бар, шуптузундан багай деп болбас. Профессионал эвес улусту чугаалажып турар. Ийе. Бо ВИА-лар аразында база шак ындыг, оларда-ла база ындыг, база профессионалдар эвээш болуп турар. Мен бодум база профессионал эвес мен. Силер мындыг чүүлдү, мөөрейни эрттирип турар болганыңарда, автору мындыг чүүлдү салып тур силер бе күүседикчилерге, киржип турар киржикчилерге, ансамбльдарга аан? Деңнелин бедидээр, идик-хевин, сцена кырынче үнерде мындыг бодуңарның ам чаагы чугаалап турган шимчээшкиниңер-даа дээн хевирлиг. Ийе, шаанда ол вокально-инструментальный ансамбль, ол бөлүктер болза аңгы-аңгы хептерлиг боор чыган. Аңгы ындыг чаңгыс аай тыва болза, тыва хептерлиг боор, ындыг боор. Ындыг кижини база ханам күзеп турар мен, чамдык бөлүктер бар, база чараш кылдыр үнүп кээр, чижээлээрге, Хову-Аксында болза «Сайзырал» бөлүү бар, үргүлчү кээрде-ле хептерлиг, чараш хептерлиг кээр аан. Ол дээрге шагда-ла турган бөлүк эвес бе? Ийе, шагда-ла турган, шагда-ла бо, ийе, бо ам артып каан, ийе, артып каан бөлүктерниң бирээзи болур. Ол ам болза ам Хүреш Шилиндек-оолович-даа удуртуп башкарып турар, чоруп турар база. Кады ажылдап чораан эжим. Ындыг хала херлиг сан. Бо чылгы репертуар силерниң канчаар планнап тур силер? Кандыг репертуар, ийе, харын чакпыл ырлардан? Эрткен чылдың репертуарларындан ылгалып бар бе бо чылгы мөөрейде? Ийе, чыл санында репертуарлар өскерлип турар ийин. Конкурстуң негелделери-ле өскерлип турар. Бир болза, ол ооң мурнунда болза Россияга ындыг ретро шлягер апарган ырларны, шлягер апарган ырларны-даа эрттирип турган бис, оон соонда херек алдынга оруп чораан оолдарның-даа база хаара тудуп турган бис аан. Бо мындыг проектти чоруттур чип чазакка. «Чаа сорктуң хөөннери» деп. Ындыг чүвени база эрттирген бис, мөөрейни база эрттирген бис, база кожуун санындан база херек алдынга кандыг-ла бир чазак кылгаш, оргаш үнүп келген оолдар база келгеш, маа ойнап-айнап турган, ырлап турган. База-ла ындыг, бо чылда болза чакпыл ырлар дээрге база-ла ханам ол колдуунда кезиинде-ле ол херек алдындан үнүп келген ырлар база эңдерик ийин але. Дыка чараш ырлар бар база, шуптузун коргуп каапкан ырлар ам база. Бис база ырлажып турган бис. Ол херек алдынга орган оолдарның, херек адаанга олурган оолдарның чогаадып каан ырлары бе? Чогаадып каан ырлар база бар, ийе, база, ам чижээлээрге болза, Саржаг-оол Сааш Александр болза, херек алдынга оргаш, дыка хөй ырларны чогаадып каан. Дыка чараш ырларны, чоннуң апарган ырларын чогаадып каан. «Амыр-санаа» деп бөлүк тургузуп алгаштың, чогаадып каан болуп турар. Ындыг ам бо чылгы репертуарда оон аңгыда болза чоннуң ырларын бо чаа үеге деңней, шак ынчаар, орустап болза современная обработка дээр ийин але. Шак ынчаар кылгаш, ырлап үнүп кээр, шак ындыг бөлүктер, шупту бөлүктер шак ынчаар үнер ужурлуг. Аранжировка. Ийе, аранжировказын чаарткан, бо, ийе, ам сөөлгү үеде ынчап барган шей, бо каверлер апарган, народный-даа бөлүктерни көөрге, бо кавер деп шак мындыг стиль тыптып келген аан. Ынчангаштың шак ындыг ырларын, чоннуң ырларын база чаа хевирге киирип, база ынчаар ырлап үнүп бээр боор, база хөй бөлүктер база киржир, мээң бөлүүм база киржир ужурлуг чон. Силерниң бөлүүңер чүл? Мээң бөлүүм болза «Сүлде» дээр, Каа-Хем кожуундан бөлүк ийин. Аравыстан чаңгыс ындыг орус уруг бар, ол орус уруг база ырлап үнүп кээр ийин база. Каш чыл болуп турар бөлүүңер? Бистиң бөлүүвүс ам 35, 40 чыл чедип турар бөлүк. 40 чыл, 40 чыл чедип турар. Ол бөлүк 80 ажыг чылдарда, мен ам чоокта ойнай берген аны. Ол бөлүк удуртукчузу база бо бистиң аравыста чок болган. Андрей дээр ол турган. Ол чок боор, оон соонда гитарист деп, соло гитарист деп ынчаар кире берген. 35 чылдаан оювусту эрттирип каапкан болза, 40 чылдаанын эрттирип турар бис. Шолбан Владимирович, бүгү Россияның, Совет Эвилелиниң үезинде база-ла чугаавыс чайгаар-ла ынаар кире бээр-дир але, Совет Эвилелиниң үезинде, ийе, Совет Эвилелиниң үезинде чугаалажып. Бо Совет. Бүгү Россияга, Совет Эвилелинге билдингир турган «Песняры», «Синяя птица» дээштиң бо бөлүктер але, ол дээрге бистиң чуртка. Оон аңгыда бүгү делегейге билдингир апарган, ол дээрге ам билдингир-ле Битлз, Абба дээш бо бөлүктер-дир. Амгы үеде силерниң бо бөлүктерге деңнежир хире мындыг кандыг бөлүктер барыл? Делегей чергелиг, Россияда дээштиң. Силерниң бодап турарыңар. Бистиң, мээң бодап турарым болза, мээң көрүжүм-биле алыр болза, чогум мында бо Тывада безин шыырак бөлүктер бар дийин. «Көшкүн» бөлүү бар. Шыырак, дыка шыырак ойнап турар бо оолдар. Оон соонда «Малышок» деп турар бөлүк бар. Бо хоорай оолдары. Шупту база бо даштыкы ырылар ойнаар, ындыг бөлүктер, ындыг ырлар ырлап турар. Ам «Самоцветы», «Битлз» турган сугларга хамаарыштыр дээр болза, ам мен ам колдуунда-ла «Самоцветы» деп турар бөлүкке дыка ынак турган. «Верба» деп турар ол бар, ырлар бар, шаанда шээктээр турган ырлар. Оон «Битлз»ти база дыка сонуургаар мен. «Битлз»тиң ырларын ырлап турган мен, ынчаар очулдуруп каан ырларын, «Эрте бээр» деп турар ындыг ыры бар, база чараш-чараш кылдыр очулдуруп кааннар бар, база дыка сонуургаар мен. Оон «Битлз»тиң стилинге болза, бо репертуарда болза, «Черже көргеш, чүнү кайгадың» деп турар ырны рок-н-ролл стилде ойнап чоруп турган бис аан, шаанда база ону көрүп алгаш, ам база ону сактып кээш, ону киирер деп турар бис. База ындыг, оон ам эң сонуургап турар чораан база бир группам болза, бо Владимир Кузьминниң «Динамик» деп турар группазы турган, орус группазы, «Рондо» деп группаны сонуургаар турган. Оон Игорь Сарухановтуң ырлары соон чараш. Ындыг даштыкы бөлүктерден дээр болза, колдуунда-ла Pink Floyd дээр бөлүк бар. Rolling Stones дээн хевирлиг ындыг бөлүктерни сонуургаар мен. Шагда база-ла ол «Клённу» суг болза сценага ырлап үнүп бээрге, көрүп турган уруглар, көрүкчүлер дээрге алгырып, ырлажып, ыглажып турган. Чүү деп, «Клён, сенден пиалы болуксап тур мен» деп-даа алгырып турар. Ам бистиң амгы үеде ындыг улустар бар ирги бе? Ам бистиң бо үеде болза, ол хире хөй ындыг фанаттарлыг бөлүк-даа чогум бо бистиң мында, бо Тывада-даа. Олар оюн чогум анаа ынчаар шыырак ойнап турар бөлүктер бар. Колдуунда-ла бо фонограммный записьтер, бо плюстап каан записьтер-биле аныяктарны, чонну, бо аныяк өскенни ынчаар ап турар дийин. Ынчангаш дириг хөгжүм арай ынчаар артынче аткарыла берген аан. Аткарыла берген. Ынчангаш көрүкчүлер база эвээш ындыг апарган. Чүге дизе 90 чылдарда бо улуг кризис болганда, бүдүн бөлүктү хандырып аары дыка берге турган аан. Гитарист, ийи гитарист, бир установка ыраажылар беш-алды кижи боор, ам ол кижилерге акша-көпеек төлээр. Ынчангаштың фонограмма деп чүве тыптып келген. Фонограмма деп чүве тыптып келген, чаңгыс бо клавиша-биле бүдүн концерт ойнап кааптар, ийе. Ойнап кааптар. Силерде бо мөөрейниң негелдезинде кандыгыл? Дириг ойнаар бе? Шупту дириг, ийе, дириг хөгжүм, мээң ам шупту ам кызып-ла чоруур чүвем ол, дириг хөгжүмнү катап диргизип үндүрүп аар дээш чоруур мен. Бо назымда черле ындыг фонограмма деп чүве ам чаңгыс анаа төрелдерим аразынга ырлаар-ла. Чаңгыс катап сценага ырлаан мен, ийе, бо Саая Октябрьның чок апарганындан каш чыл болган. Ол эжиниң кылып каан фонограммазын мөөнүң ишти дилээрге ырлаан мен. Чаңгыс катап улуг сценага ынчаар ырлаан болза. Шолбан Владимирович, силерниң мөөрейниң ам келир үезин канчаар көрүп турар силер? Келир үезин харын база дөмей-ле харын уламчылаар-ла мен, уламчылаар мен. Бо хире эгелеп алган чүвем, 7 чыл иштинде эгелеп алган, оода ам-даа улуг фестивальдарга киржип турар кылдыр ам, чижээлээрге, «Мир», республикадан дашкаар. Ийе, «Мир Сибири», оода бо «Курага» дээн хевирлиг шак мындыг, бо мындыг фестивальдарже барып турар болза кылдыр, боттарының, орустап чугаалаар, уровень педидип алгашкын, ийе, ындыг бөлүктер бар шей бистиң аравыста чогум. Ам ынчап кээрде бо дашкаар үнүп чоруп турар, чүү дээр, бо национал оркестрге тургустунган бөлүк бар ийин, адын уттуп алдым, дээштиң. Ындыг бөлүктер бар, ол Казахстан, ол Москва, Европадан бээр ойнап турар бөлүктер бар, тыва бөлүктер бар. Именно инструментилер-биле ойнавышаан, хөөмей, каргыраазы-биле ойнавышаан ынчап турар бөлүк бар. Кажан үндүрер деп планнап турар силер ынчаш? Ам бистиң бөлүүвүс болза ам ийи катап ол Саян артынче чораан, «Мир Сибириге» бир катап байтааш, база лауреаттаан бис, бир ойнааштың, оон соонда «Курагааже», «Курагага» баргаш, база лауреаттап кааштың чедип келген бис. Оон «Малышок» бөлүү чоруп турар. Ында-ла «Малышок» бөлүү база соңгаар-даңгаар база чоруп турар ындыг. Бо доңгар артистерден. Колдуунда-ла профессионалдар эвес болуп турар. Ийе. Ана бот доңгар артистер болуп турар бис. Ийе. Ам шак-ла ындыг бөлүктер тургустунуп келген болза деп бодаар мен. Чүгле маа Тывага эвес, Россияга, оон өске ам чүге ол делегей чергелиг чок болбас деп бодаар. Чүге болбас деп, ийе, бистиң бо национал культураны көргүскен бөлүктер. Ийе, «Хүңгүрдү» чоруп турар, ол бөлүктер чоруп турар, «Алаш» чоруп турар, делегейже бо хөөмей-сыгыды-биле чоруп турар. Ам амгы үениң инструментилери-биле база үнер болур эки деп бодаар мен. Ындыг-дыр. Четтирдивис. Бистиң студияга келгештиң, силерниң мөөрейиңерге узун назыны күзеп тур мен. База болгаш шынарлыг, кадык узун назыны күзеп тур мен. Ынчаарга база катап сагындырып каайн, октябрь 25-те Улусчу чогаадылга бажыңынга 6 шакта болур. 6 шакта гала-концерт. Гала-концерт болур. «Үш аккорд» деп мөөрейниң автору Шолбан Владимирович Ондар-биле чугаалаштывыс. Байырлыг. Четтирдим, байырлыг.